tus li nawb. Nyob zoo rau koj Zoo Hlub, ntawm no yog kuv rov qab sau tuaj has txug ntawm Nraug Noog hab Nkauj Ntseg ob tug lub neej. Ntu peb nawb mog tug mi ntxhais Zoo Hlub, vaam hab ca sab tas koj yuav muab has. Thaum lub sij hawm txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has rau tub maab tub qhe has tas kom muab Nkauj Ntseg thawb moog rau huv nplaj teb, yuav xa Nkauj Ntseg rov qab moog thawj thab ua neej ib zaug ntxiv. Nkauj Ntseg twb tsis tau pum Nraug Noog kawg li, vim Nraug Noog tseem nyob moog teem txim lawm. Ces txhaj le muab Nkauj Ntseg thawb lug ua ib tug me nyuam ntsuag nyob rau huv noob neej nplaj teb. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntseg nam hab Nkauj Ntseg txiv yug tau Nkauj Ntseg, ces tsis muaj txuj moo. Nkauj Ntseg nam yug tau Nkauj Ntseg, ces Nkauj Ntseg nam txuj paa ca le tu tuag lawm. Ces ua rau Nkauj Ntseg txiv chim chim lub sab kawg nkaus, tsis xaav tu Nkauj Ntseg kawg li, txhaj le tau muab Nkauj Ntseg coj moog pub rau puab cov Moob nyob ntawm ib ncig hov. Vim has tas Nkauj Ntseg txiv txom txom nyem tsis muaj nyaj yuav lug yuav tau zaub tau mov, yuav lug yuav tau nyuj mig rau Nkauj Ntseg noj nyob rau lub teb chaws suab puam txom nyem nyaj txag. Ces txhaj le tau muab Nkauj Ntseg coj moog pub rau ib yim Moob uas nyob ze rau ntawm puab thaaj tsaam qaab zog hov. Ces Nkauj Ntseg txiv yog ib tug tuab neeg tsis tij lim ua loj leeb rau ub rau no lawm xwb. Nyob le ntawm Nkauj Ntseg ces nyob nrug rau yim Moob hov puab maj maam tu Nkauj Ntseg. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntseg luj tuaj, puab txhaj le has rau Nkauj Ntseg kom Nkauj Ntseg moog zuv teb. Nkauj Ntseg ces yim Moob hov puab muab tis lub npe hu ua has tas Nkauj Mim See. Nkauj Mim See yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tog yeej has tas tug me nyuam twg yog lub ntuj tso sau ntuj lug lawm ces nqaj dlaim tawv nrug rua lub ntsej lub muag yeej zoo nkauj txawv tshaaj teb txawv tshaaj chaw, ces yog Nkauj Ntseg los mas kwv tij Moob aw. Nkauj Ntseg lug ua neej nyob rua tam ob ces Nkauj Ntseg muab, noob neej muab Nkauj Ntseg tis hu ua Nkauj Mim See os. Nkauj Ntseg muaj noob nyoog 5 xyoos 6 xyoo xwb, ces Nkauj Ntseg yeej tau ua qhev lug lawm. Muaj ib mo khub nam txiv uas tu Nkauj Ntseg hov ces muaj lub npe hu ua Xauv Lwm. Xauv Lwm hab nam Xauv Lwm ob tug muaj ib co me nyuam coob coob hab, tab sis ob tug tu Nkauj Ntseg lug ua qhev hab zuv teb xwb. Nam Xauv Lwm ces twb tsis pub ib qho chaw zoo pw rau Nkauj Ntseg kawg li. Lub ntuj twb tsis tau kaj ntug, lub hnub twb tseem tsis tau tawm, tseem pum huab tsaus nyo rau pug tim tej npoo ntuj. Twb hnov nam Xauv Lwm lub suab nthe huv lub tsev vuv vuas nqeeb ntuj lug nag tshauv tshaav, es Nkauj Mim See tseem pw ntawm ntug cub. Muaj me nyuam aub me nyuam miv pw nrug qeeg nrug rua mi Nkauj Mim See. Ces nam Xauv Lwm twb has tas, Mim See os, Mim See aw, kwv koj ob sab ceg koj sawv kawg los mas, caag yuav pw xyab tuab tug na yag yag rau ntawm ntug cub ko ib ntsis ces kuv muab koj ob sab kav hlaub ko tsij kawg rau huv qhov cub ces koj tuag kawg ntawm koj los mas. Sawv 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 sawv, caag nrug nam dlev hab nam miv pw cuag ko le lauj. Nyob le ntawm Nkauj Mim See ces vus pus qhov muag saib ua caag nam ntxawm Xauv Lwm twb sawv lug. Ces Nkauj Mim See txawm has tas, Nam ntxawm, koj has dab tsi os? Nkauj Mim See noob nyoog ces nws qhuav muaj 5 xyoos 6 xyoo xwb, tseem miv miv yau kawg nkaus le. Nam ntxawm Xauv Lwm ces txhaj le muab kawg lub kawm luj le luj, muab khu rua Nkauj Mim See aub ces lub kawm twb ti nkaus huv qaab xib taw. Ces nam ntxawm txhaj le has tas, Mim See, koj ca le kwv koj yaaj txha moog rua nraag teb, moog kwv ib kaug zaub npua rua kuv tsaam koj maag kawg na, nam maum dlev. Mim See txhaj le has rua nam ntxawm has tas, Nam ntxawm, kuv tsis paub ua. Ces nam ntxawm tshu ob peb khawj ob peb khawj nrov li nrawv rua Nkauj Mim See taub hau. Ntsej muag me nyuam ntsuag ntawm koj ces ntsuag caj ntsuag qaab tu qaab tu twm le koj ko. Kuv tu koj lug tau 5 xyoos no es koj twb ua tsis tau ib yam dlaab tsi rua kuv, tsuas pum ua tas noj le noj xwb. Lub ntuj, ua caag mej yuav muab tej tug me nyuam ntsuag zoo li no lug rua kuv cuab yim neej no, caag nyuaj kuv sab ua luaj no. Koj Koj tseem tsis paub txav li cas na? Cia li moog kag moog luag kag koj yog ntxhais rau nraag, koj lug tsis txug tsev ces koj tuag nraag los kav lam los mas. Yog koj moog txav tsis tau zaub npus rau kuv ces mo nuav koj tsis tau noj mov, koj tsis tau noj tshais kag li os. Nqa nqaj tsab ntxuav no ces koj moog txug nraag ces moog txav kag zaub npua, txav kag kaav tsawb ces muab phais kag ob peb qho ces ntim kag lub kawm lug rau kuv los mas Mim Seej os Mim Seej, caag koj yuav ruam luaj li os. Muab Mim Seej lub hauv plaj thawb moog thawb lug, ces Mim Seej tseem miv miv, Mim Seej ca le quaj lawm xwb. Ca le quaj plab ncauj qhuav es ca le quaj lug lub kua muag los nam ntxawm muab caab tawm rau nraum zoov kom ca le moog, miv miv quav xwb los yuav tau moog. Yog tsis moog ces puab yuav muab yug ntaus hab, ces Mim Seej haj le tau moog. Thaum lub sij hawm Mim Seej moog txug rau nraag haav zaub npua ces tuab neeg neem tuaj txav zaub npua ntsuag qeeg. Mim Seej tsis paub leeb, tsis paub dlaab tsi, tsis paub qaab hau, pais txug ces pais nyob saib puab xwb. Tej tug sab zoo ces txhaj le has tas, Mim Seej, Mim Seej ntsuag no, koj tuaj dlaab tsi na, caag koj aub lug kawm luj ua luaj Mim Seej os Mim Seej. Ces Mim Seej has rau puab has tas, kuv nam ntxawm kom kuv tuaj txav zaub npua, tab sis kuv twb tsis paub ua. Ces puab txhaj le has tas, ntuj, ua caag miv ua luaj no es tsis muaj nam tsis muaj txiv hlub es ntuj twb tsis tau kaaj los tseem sib tuaj khwv los ntuj. Tsis paub txav miv npaum ko yuav caag paub txav na. Tej tug twb luj ua luaj los twb txav tsis tau le mas. Caag yuav phem ua luaj, yuav muab koj tsim ua luaj le os, cas kuv le paab koj txav os. Tej tug neeg sab zoo ces txav rau Mim Seej. Mim Seej, nyav nyav kuv tug me ntxhais Mim Seej tes aub ib nyuag tug ob nyuag tug no xwb es tau lawm. Lub nam kawm ntev ntev ces muab ntau rau Mim Seej aub los. Lub nam kawm ces Mim Seej aub ob nyuag tug kaav tsawb, tshais ob peb nyuag nplooj lug tsev xwb los. Lub kawm ces nim kus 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 Mim Seej tej me qaab xib taw to lug ntshaav lab quas vog le os kwv tij Moob. Ces thaum Mim Seej lug txug rau peg tsev los Mim Seej nim mag tshev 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 mag ntaus ntaus. Mim Seej os Mim Seej, nam maum dlev, nam tsuv tum nkim mov. Ua caag kuv kom koj moog txav zaub npua xwb mas koj nim txav kag miv miv le nuav xwb twb tsis txaus pub ib qho kag. Ntsej muag, caag thaum twg koj mam le luj os? Caag kuv rhuav ua koj qhev ua luaj no le lauj? Moog txav ib zag txav zoo le nuav xwb, txav npaum nkaus le lug, txav npaum nkaus le lug paam koj, lug rau koj laig xwb los nam maum dlev. Tshev Mim Seej ua luj ua lam le, tseem miv miv ces Mim Seej ces tsuas paub has tas tus Mim Seej tug ntiv teg es quaj xwb. Yog puab tshev ntau ces tseem tsis tau txawj xaav tsis tau paub quaj. Ces puab tshev npaum caag los tsis paub quaj, ces xaa tuaj no khauj tsav rau Mim Seej tej hauv plaj nrov nri nri nrawj nrawj ces Mim Seej pum nkaus quaj lawm xwb. Lub ntuj, txiv huab tais ntuj tua meem huab, caag yuav rau txim luj ua luaj rau nkauj ntseg le os los? Thaum lub sij hawm Mim Seej muaj noob nyoog le 10 xyoo ces Mim Seej txawj ua dlej num lawm tag lauj. Mim Seej muaj noob nyoog le 10 xyoo ces naj nub has Mim Seej moog zuv teb ua ub ua no taag ib puas tsaav yaam. Mim Seej txom nyem sab txom nyem ntsws quaj hu lub ntuj txhua nub txhua mo. Mim Seej moog teb tuab leeg nyob rau tom tsev teb, ua dlaab ua tsuv nub, ua puj ua ntxoog luag xwb. Ces Mim Seej nyob quaj nrug rau lub tsev pheeb suab, ntuj lub nag tshaav yuav kub, ntuj yuav no, caij ntuj kub, los Mim Seej ib leeg tuab leeg tiv xwb os puab yawm. Muaj ib nub ces Mim Seej txawm xaav has tas, ab, caag khua kuv sab ua luaj no, ces ca kuv tshua nplooj seb. Mim Seej txhaj le tau nce moog rau sau lub roob sab sab nuam yaaj le nrig, tig tuaj saib rau txhua tsaav txhua yaam, tej plaag teb nplej qaaj xwb xuav. Mim Seej txhaj le dle kag dlaim nplooj lug tshuab has tas, pwm pwm le, caag yuav khua Mim Seej sab ua luaj no. Nkauj Mim Seej es nim muaj nam yug tau tsis muaj txuj moo es nam nim tuag. Pwm pwm le, caag nkauj Mim Seej muaj leej txiv yug tau los, caag leej txiv nim ncaim moog lawm ntsag moog tu, es nim tseg nkauj Mim Seej nyob rau tsaab teb los rooj ntug no, seev tsis muaj nam tsis muaj txiv, khua sab ua luaj no ntuj, caag nim tsis muaj tug hlub tsis muaj tug tshua. Ces teg plhws lug has lug zoo rau nkauj Mim Seej ib zag le os los. Nkauj Mim See tshuab tshuab nplooj nce moog sab sab rua sau kev nuam yaaj ces nws tshuab lub suab nplooj moog ti nkaus rua txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab lub rooj vaaj loog. Ces Nkauj Mim See tshuab tsaa tshuab nplooj qhuas qhuas sab ces nws ua rua cov tuab neeg nyob rua sau txuj kev khaub lig moog rua txuj kev lub qhov rooj sau ntuj moog thawj thab, ca le lug zaum zuj lub qhov rooj vaaj huv saib lub nplaj teb es puab nim sib tw has tas, Ntuj, ua caag leej twg nyob huv lub nplaj teb caag yuav txawm tshuab nplooj ua luaj tag, es nim yuav dleev peb sab ua luaj, nim ua rua peb ncu ncu peb tej txij peb tej nkawm le os. Ces puab nim quaj quaj puag sau vaaj loog ua rua tub maab tub qhe muab cov tuab neeg raug txim nplawm ua lwj ua lam kom moog thawj thab los puab ca le tsiv moog taag lawm. Tub maab tub qhe txhaj lug has rua txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab has tas, Txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab, tsi paub has tas muaj tug swm zeej dlaab qhov tsi tshwm xim nyob rua huv nplaj teb, ua le caag cov tuab neeg tuag lug puab tsi kaam moog hab puab tsi moog le lawm, puab ca le lug zuv lub qhov rooj vaag quaj ua lwj ua lam le. Txiv huab tais Tuam Meem Huab, koj yuav tau moog saib. Txiv huab tais txhaj le has tas, Muab kuv daim av tsom nplaj teb lug rua kuv sim saib seb. Puab txhaj muab daim av tsom nplaj teb lug rua txiv huab tais saib. Ob, ua caag yog Nkauj Mim See uas yog Nkauj Ntseg, nim tshuab nplooj es quaj nrug rua txuj kev khuam sab txom nyem. Ces txiv huab tais txhaj le has tas, Zag nuav Nkauj Ntseg tau txuj kev nyuaj sab nyuaj ntsws, nwg paub txug lawm tas txuj kev me nyuam ntsuag mob lub sab lub ntsws npaum caag lawm, caag yuav tuaj quaj tshuab nplooj ua rua kuv cov tuab neeg tseem muaj teeb meem nyob rua sau qaum ntuj nuav hab. Ces txiv huab tais txhaj le xaav has tas yuav ua le caag. Kaab lam muab tso tseg le hov los ua caag txhua txhua nub txhua txhua taag kig es nws yuav khu khu Nkauj Mim See sab. Nkauj Mim See ces nim sawv ntxuv tsuj tseeg rov qaab tuaj nce sau lub roob sab tuaj rua lub roob Nuam Yaaj, es rov qaab tuaj tshuab nplooj tshuab tsaaj. Es Nkauj Mim See tuaj has lug txaj lug taus, seev lub suab kwv txhaj, kwv tij Moob luag leej tub rov qaab nce ntxhe moog txug rua sau qaum ntuj dlua ib zaag ntxiv hab. Ua rua txiv Tuam Meem Huab huab tais ntuj txhaj le xaav has tas, Tug ntsej ua luaj nuav le ces yuav ua caag lauj? Nraug Noog txhaj le thov lug ntsib txiv huab tais, Nraug Noog txhaj has rua txiv huab tais Tuam Meem Huab has tas, Txiv huab tais ntuj Tuam Meem Huab, koj muab Nkauj Mim See raug txim luj dlhau lawm. Thaum miv miv tuaj los txom nyem sab ntsws ua luaj no, txiv huab tais, koj puas kaam es cawm kuv tug Nkauj Mim See ib zaag ntxiv? Txiv huab tais ntuj txhaj has rua Nraug Noog has tas, Tsi tau, koj tseem nyob txim, yog koj lug ntsib kuv koj ntsib le ko xwb. Koj puas paub has tas koj lub txim tseem yuav luj heev? Taag tam nuav tam thib plaub tam thib peb mas koj txhaj yuav tau moog thawj thab. Tub maab tub qhe, rov qaab coj Nraug Noog moog teem txim.